Koktisal horo teliamurani mungia kami amsaya Nogo Habwi resna debar mamui Khoroksa Hamjakni Totrani Rangchakni chen Saporowi twlangjakha Chini Khoroksa shikla Patimuni yagulo o Hamjakni chiri khokmani bai sigangai phaiga amsani lukurok abuni yagulo refrigerator lakhabano kamini lukurok bini mung Rahul Mozumdar Musle kanano kirimani logi cholia kami amsani lukurokni kirikor tongkhorni tongmong Salbrumna hastini yang musle kana phayo honei khanamani logi Salbrumna hastini kurung amsani phayi shopayo shikok dakaite Totrani Rangchakni chen Tiprajwk mani koktoma Abo hakeno Koktisal horo Nogo Habwi resna debur mamui Khoroksa Hamjakni Totrani Rangchakni chen Saporowi twlangjakha Chini Khoroksa shikla Patimuni yagulo a Hamjakni chiri khokmani bai sigangai phaiga amsani lukurok aboni yagulo refrigerator lakhabano kamini lukurok bini mung Rahul Mozumdar Koda kita masih putih, apa damar golam itu ya kabar dokter. Koda misi itu sih pada dura kan, damar satu itu pada damar jeda ya pada asyik. Asyik itu bayar itu dura itu. Poison asilo. Ekjon itu sih. Iyo golat tiga senten di sini. Nah ini tak kena. Kan itu sih pada misi itu pada ya itu. আপনার নাম কি? Desna Devamundas. হ্যাঁ? Desna Devamundas. এটা কোন জায়গা এটা? মাইগুঙ্গা ঢাকাইপাড়া। Paithago jaike shiprakmani yagulo pulisni thani yafari relakhabona amsani lukurok Phiaba nokni phataro Rangchakni manikhani kani thangke shikok mangkhokrok bai Totrani Rangchakni chen Tiprajwk homale tabukhe Nogo Habwi shudu se Totrani Rangchakni chen Tiprajwk mani patimungo wanamate kamangmau klaikha Tripura sa amsani joto lukurok Bureau report Chini Khorang